MCA wa Igoji West nachumiritie gutetera ngavana Kawira Mwangaza kuumania na miario iria ikuthiurukua ati ngavana Kawira neethiritwe agitejaniria kiwiti na mbere nteere imwe mono mono rutere rwa Nyambene. Aria nkuruki Mbiuki eethiritwe akiuga ngavana we neethiritwe aking'ang'ania mantu jegie witi na mbere, na eethiritwe nkuruki akiuga gutumbikia Meru kwithirwa ikinenkerwa kaunti ingi niuntu thirikari nene itikumba kinya kung'anania mbecha iria igutumwa kiri thirikari cia matura. Mutugi Kare naraniritie na musiasa uju. Akiaria MCA wa Igoji West, M Mbiuki naugite we kagita aka ari gwata ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza mbaru igana kwa igana. Kiria akuuga ngavana Mwangaza aririta ngugi ang'anenie wandi cionthe cia Meru. Agikanukia migambo ya bamwe baria bakuuga ngavana Mwangaza aririta ngugi mirigene ya Imenti aki. Nontu mbecha igwitwa ward fund guti ward nkinya imwe iti nacio. Na mbuge antu bao kuuga bakienda kureta anga ibiri. Anga ibakwenda Meru igitanua anga Nyambene, anga Imenti, ni impression bakwenda gu-create ya kwonania kuri ku ngugi itikuritwa, nontu kurenda kwethia ngavana ni Imenti ya kurita ngugi. But ugeta ki flagship project, especially ja barabara iu, every ward in Meru County, guti ward itanenkerwe milioni 5 cia barabara across, na guti ward itina ward fund. Na kiri migambo ya kuuga kaunti ya Meru igwite yume kaunti ijiri, Mbiuki naugite abunge baba bakuuga uju babati kwariria na gutetera kigina gikingi kiongerwa ja kaunti ya Meru, akiuga migambo iji ni ya kuringa siasa na kugaukania antu. Nginya iria irio thaa iji itikuumbika. Kethwa kuri muntu uthingataga mantu jamega bwega thaa iji, mbecha iria tuumbite kugwata as a county, na turi ni mweri jwa 6 twitite ruuju, i mbecha cia March. Kwou kumaanisha ona county iu tukwona jaka iri inini itikugania mbe, tukeja kwithwa itwingii na ku cut cost, maybe administration, nontu county ni ta thirikari, na gutina mbecha cia form thirikari. Bau bakurwa na ngavana Kawira Mwangaza, ni bete Nairobi batetere mbecha, twongerwe mbecha Meru County, nikenda tumba kurutira mwananchi ngugi, that is our business. Nkuruki Mbiuki norotete abunge ba kaunti ya Meru, akiuga ngugi yao iria nene ni gutetera akari ba kiri mbunge nene. MPs betu babuiri kwithwa bakiuragia Ruto na aria na atia ngasi itagwira twerwa ni mutungi jugwite? Na ata cukari itikwinama? Na ata mutu jutikwinama? Finance bill ikwenda kwongera antu tax. Baruga ati mantu ja bill ira. Guti ukwenda kuuga uu. Ni bibi nini bikwija Meru, antu bakamatuka Nairobi kuuma ngugine ciao iria babati kwithwa bakirutaga Nairobi, bakeja kurwira ii kidogo. Na sisi as MCAs, tutitikiria. Mbiuki aritite migambo iji kagitene karia kugunaga memba wa murandi jwa ruuji jwa Gikobo na mibira ya mung'ana jwa milioni 3 kuuma kiri thirikari ya kaunti. Tuturite tunyamarite guku nontu bwa ruuji. Twataa ruuji mitungi mwanka migongo yathuka. Kiri aturi ba area iji, twithaga twina thina mono ya ruuji. Twithaga twina thina ya ruuji nontu bwa kumenyera micii yetu, uriithi bwetu, urimi bwetu, na aana betu. Kuuma wandine ya Igoji West, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.